Bakunzi ba Burundi Kids Voice, ndabaramukije mwose aho aherereye. Hama uno munsi muri kumwe na Edna Marda. Uno munsi twaje gutemberera ku ishure rya Lycée Kanura riri i Gihanga. Ego, hama twaje gutemberera abana bavukanye ubumuga bwo kutabona. Aha nyene kuri Lycée Gihanga niho biga, bamwe bamwe niho baba. Reka rero tubakire, tubabaze ivyabo, tubabaze n'ibintu basanze bakora mu mirimo ya misi yose. Ego, witwa gute? Nitwa Igirushaka Lisi. Lucy. Lucy yiga mu kangahe? Yiga mu mwaka w'icenda. W'icenda, aha nyene kuri lycée Kanura? Yego. Uvuka he? Muvuka ni bangahe? Je mvuka mu ntara ya Bujumbura, tuvukana turi abana batanu, tugira gatatu. Ubujumbura mu wamaja? Muri quartier Ruziba. Yego. Wowe ugira kangahe mu bana batanu? Ugira Gatatu. Gatatu. Yego. Ah, sawa. Aha rero uri muri club y'iyi ama club menshi ari ngaha kw'isi? Je ndi muri club ya danse. Danse moderne, traditionnelle? Traditionnelle. Ah, uri kubona byiza. Yego. Ah, okay. None Lucy, iyo club yanyu uyimazeho igihe kingana iki? Umwaka. Yego. Uba ushaka gushika kuki ibice muri club yanyu? Muri club je ico ushaka gushikako cyane cyane ni kubimenya, hama maze kubimenya nkamenyekana turi kumwe n'umugwi wanje. Twifuza ko dufate nk'ahantu habaye ama événements atandukanye, bakadutumako tukagenda tugatamba. Yego. Ni iki wosaba bariko baradukurikira? Icyo nosaba bariko baradukurikira ni uko hari ibintu byinshi dukunda kubura, ari nk'uworonka ashaka kuduterera akaduterera, kandi ikindi nacyo bakamenyana kuri lycée Kanura ko hariho club ya danse. Ari uwifuza, ari ukeneye iyo club, yoshobora kuturonka nyene. Rero nko mu byo mubuze, bashobora kuvuga exactement ibyo muba mubuze ibyo ari, kugira ngo nk'uwo bavuga ati je ndafise, dufate mu mujana n'ibya danse traditionnelle, ayo amayigi, ari iby'imyambaro, uvuga ati je ndashobora kubaterera amayugi, amenya ati ndashobora gutanga amayugi, ndashobora gutanga iki, bashobora kuvuga exactement, uvuga ati twabuze iki n'iki n'iki, mbari imyambaro mbari. Mu bisanzwe turacyari bato, turiko turatera tuduga, umva turacyabuze ibintu byinshi: imyambaro turakwiza, amayugi, byose ibikenewe muri danse ntabwo twovuga ati turakwije. Yego. Sawa, ntaco twadukurikira bavyumvise. Twizeye yuko umwe wese azogira umutima kivyeyi. Murabona yuko ari abana bakiri bato, twese turashobora kugira ico duterereye kugira ngo tubafashe baduge, bashobore kuza bararonka n'ayo ma marchés, bashobore kuronkana n'uduhera bashobora kugura utwo bambara, n'abakobwa bakenera vyinshi. Tubisavye rero yuko Imana yogukoreramwo ukagira ico uterereye nawe, ico ari co cose, ico wumva yuko ugitanze, ugitanganye umutima mwiza, ushobora gufasha aba bana. Murakoze. Mwebwe mwese muko muradukurikirana, ndasabye ugire subscribe. Turakurikirana impano zitandukanye z'abanyeshuri, z'abana, z'urwaruka rw'Uburundi, byose bica kuri Burundi Kids Voice.